Зәйнәп Бейжева, башҡорт теле. Моң шишмәһе һандуғастай, йырсы ла һин, һығылма бил талсыбыҡтай, нәфис тә һин, аллы-гөллө гөлсәскәләй, наҙлы ла һин. Эй илһамлы, эй хөрмәтле башҡорт теле, күгәреп ятҡан Уралыңдай, бай, йомарт һин, серле ҡамыш ҡурайыңдай, ҡарт, олпат һин. Күпте күргән сәсәнеңдәй, йор, зирәк һин. Эй хөрмәтле, эй һөйөклө башҡорт теле. Диңгеҙҙәргә тиңләмәйем, тәрәнһең һин. Айға көнгә тиңләмәйем, гүзәлһең һин. Ҡаяларға тиңләмәйем, ғорур һин. Эй хикмәтле, мәрхәмәтле башҡорт теле. Күп быуаттар һин йырланың ҡурай моңон. Күп быуаттар һин йырланың яугир юлын. Инде азат, шат, йырлайһың еңеү йырын. Эй бәхетле, эй хөрмәтле башҡорт теле. Иң тәү һин миңә һин күрһәттең бәхет юлын. Минең өсөн һин бит йәшәү, бәхет үҙең. Мәңге йәшә, эй һөйөклө башҡорт теле. Атам теле, әсәм теле, минең телем.